C'est mon repas. Repas. J'adore mon collègue. Collègue. Adore. Oh, ta salade est très jolie. Salade. Salade. Tu prépares souvent un sandwich? Prépare souvent. Tu prépares une salade ou un sandwich? En général, tu déjeunes ici? Général. Déjeune. En général, je parle avec Louis. Déjeuner. En général, je mange ici. Préparer. Danser. Seul. Monsieur. Femme. Par carte. Salade. Chercher. Avion. Déjà. Assiette. Collègue. Chanter. Je prépare toujours mon repas. Je prépare toujours mon repas. Il déjeune toujours avec un collègue. Eh. Il déjeune toujours avec un collègue. Il déjeune toujours avec un collègue. Déjeune. Toujours avec un collègue. En général, tu déjeunes ici?